Ile suafol tama le alu maleanga paia amele ya fata sileli ima auto ala fai mai Samuelu fanunga lele malei fu mai fo yo to fanga malu o mai se yo tanto tampo ia tu le tua le papa lo tanto voltanga le tua wo fa pelau na fa vai ai ia sho tanto tunu Pantalo fantuaya ila tuo tonu sio tanto tunu pele o Samuelu ya e mose fo ila tuo lo fa pelau na mai mo mai ia tunu e mau e ala tulea ile tautua male au nanga ale ala leo le upumana TV ma tu fantalo fantu le swafa manu malo o lo tanto wali o Iesu Keriso e afo na tanto to ele fa ma wala yo na luma tanto fateng sial fa mangalonga al tama ina yao ngai tanto mole molinga o le nei fainga Taulaga Paia o te tau le atua leona le mana uma ma o tō soe o matuanga salava i o mafofonga ia upu ia mionga na ufaya mai matafa i na ule faya wo wang sala wo matuanga sala o le mele o to le tuaya Maria Paia le ta popea le awangelu male au paia uma ma o to soe yo to tansia ule li ono tantu tua ia lo fa mai ate tantu le tua leona le mana uma ia fa mangalo mai tantu wang sala mataita ya tu tantu I leola e whaavau. Kyrie,
tātou te talo. Le te mai e whesoswani maina ia mātou fōringa i a ke risolo walo. Le nalo whaila Lolani, mamali umolo mātou whaolatanga. Ia whao Sofia ina mātou ai lona lofa. Ia Taitai ina mātou ai lana whao a onga. Awawa soifua iam pule vātasi mau e maleanganga pai o le atua e tō tasi. Mo le whāwawau lava. O le folafolanga ma le tusi o le profeta Isaia. Ma tā upu e whaasfun ma tolu, folafola mai le whai upu e sfun ma le ono, whaawau le whai upu e lua sfun ma tasi. Matua, o te whaia se mea e whato ailoa, a wā o te awatu vai i le vao lafulafu'a, e whainu ai lo unuu o o filifilia. Tātou folafola whilafulafu'a i ai. O loo whapea na whetalai mai o le alii, o le na whaia le ala i le sami, ma le mga ala i le sami so teli. Aua to te manatua mea nā mua. Aua fo'i le mawhauwhau i mea na mua. E vi ia au e manu le vau, o luko mai aena, a wā o te awatu vai i le vau lafulafu'a, o vai tafe i le nuu nau mati, e whiinu ai lo nuu ua ou filifilia. O le nuu le nei na uwhaia mo au, la tau te tauatua lo uwi inga. O le upu a le ali.
na tu sai lai tato, ma tato fai ala tau miti. O na tu muai leo tato ngutu ile featani. Ma o tato lolo fai vai le leo fia fia. O na lata fa peane leo inu ese. Wa fai ele li ime sele mo ilata. Wa fai ele li ime sele mo tato. Wa tato fia fia. Wa fai ele li me te tele. Tato fia fia wa faya li mesele wa tato fia fia Lelie ia e fa foisia mai la matata feanga fa apeo vai tafe ile itu itonga o elulu sai tamalo imata la tot sele sele ina male alanga fia fia wa faya li mesele wa tato wa tato Tangi fana Olo avele saito e lulu E fai mai lavaya Male alanga fia fia Olo mai ana fusi saito Wa faya li mesele motato Forfolanga mene tusia Paulo ya Filipi mata upo tolu amata forfolo mai e foi upo evalu fa wa watu le sifun malfa ol matua wa ufa le nga ina me uma ina ia o maua kiriso Tato fora fela fuafu'a ia. O le nei foi e moni lava. O lo manatu ua lea o ngā mea uma lava ono o le sisiri ese o le poto I la ke riso Iesu lo wali. Ono o ia ua ufa lea o ngā ina mea uma ma uma natu o ota lava ia mea. Ina ia o maua ke riso. Ina ia o iloa o ia, ma le mana o lona toe tu mai, ma ia whaatasi au iona ti ngā. O na ua whaatusa ina au ia te ia ilona maliu. E le peisea I ua o maua nei, po ua o ato atua o na lelei nei. Au te tausisi atu pea, pe mawhai ona o maua o le mea na maua ai au e ke riso Iesu. Fola whaatasi, o te tausisi atu I le whai longa,
ia maua ai le tau ina wala au ina aia, mai lunga ai le atua ia Keriso Iesu. O le upu o le li. Ina lafa yo to solitu la fono ma wa to solitu la fono ai ma ia fai ma to selo to fo ma se anga fo Ia Fata sileli ma outou. Ia Fata sileli ma o le folafolanga o le talalelei mai le evangelia pa ia Ioane. Lona mataupu e walu, folofola le whaiupu e mua, whawau atu le whaiupu e sefuru maretasi. O le matua, o so o tau e le aisa na ngasala, ia lua i tongi se maa ia te ia. O na mariu atu leo Iesu le maunga o olive, o le sengi o le tae ao na toe mariu ane ai Iesu i le malu malu. Ua mai foi le nuu uma ia te ia, ona nofo lea o ia i lalo, maa o atu ia te i lato. Ua Taitai ina mai e le autu si upu ma le au farisaio, le fafine na maua ina o muri lua. Ua tu ina o ia i lato i tutonu, ua whapea mai i lato ia te ia, lea o a oe. Ua maua le nei fafine ina o muri lua, ua mauti noa lava. O polo ai mose ia te i tātou i le tūla fono, ia whetongi i maa o e whaapea. A o oe, pese a se mea e te wheta lai mai i ai. O lātou whaapea mai e tofo ia te ia, ina ia maua i lātou se mea e mōria ai o ia. A o punou Iesu, ma tusi i lona tamtama i lima i le ele. A o lātou whesili atu pea lava ia te ia. Na toe nofo lea o ia i lunga ma whapea atu ia te i lātou. O so o tau e le aisa na ngasala ia lua i tongi se maa ia te ia. O na toe punou lea o ia ma tusi i le ele. O lātou whaalongo iai, o na taito tasi lea o i lātou maalu i fafo e afua mai i to ina. O tu ua na o Iesu lava ma le fafine o lo tu i tutonu. Ua toe nofo i lunga Iesu, ua sila fia ua le ai se tangata, ua na o le fafine lava. Na whetalai atu lea o ia te ia, funae, o i fea ea i lato. Ua le whaasala mai ea se tasi ia te oe. Ua whai mai o ia lea li ie, e lea i lava se tasi. Na whetalai atu lea o Iesu ia te ia, o te le whaasala fo ia te oe. Alu ia oe, aua e te toe anga sala. O le talalelei ale ali e... So e matua whawhine ia Keriso. O le muanga ngana le atunu uwha mai ua tātou i lunga nei o le nganga. A ua toi o seanga o na whātau nuula ia le atua na fuafuanga o le tangata malona whaaunatanga. E le tio a fo ia saafi le whaisalamo i le nei tai au. Ua whaia le li i le atua
o mea sili mo le tangata ma e au fo i hate i tātou o na tātou fia ai. Ile peitaunga mua ma le tūsel perfeto Isaia, fai mai ia le upa i Isaia ile whanaunga lea Israelu. Fai mai o le li lo matua, o le na whaia le ala i le sami, o le foi na whaia le mga ala i le sami sou. Fai mai o le na whapena o na ia amaia le karionta o le fita o awi a Farao. Ma ua whapena o na mamate i lātou e pei o le mate a le babae o le moli. E le toi tu lai mai lātou a wā o le sami ula. Na avea lea matunga maule e lia mo i lātou na whano ai no lātou wola. Ai na whapena o na whaolaina i e lea tua le whanaunga Israelu. Lea lai whamai ia le perfeta o Isaia whamai. Awa te toe manatu Israelu i mea nei. Manatu wa i mea lea o le a whapena o na whaia i lea tua i a te oe malo whaasa alo toina. Mai le tāwhianga le i pāpernia. O le fitu se fulu lea o tausanga. O whapena o na whai i lātou o polonga a le tupu matangata o pāpernia. Wa vesea i lo lātou tofi o i lātou o le nuu na tāpena ina e lea tua mo i lātou. Ai whai mai ei ia le perfecta o Isaia whai mai o loo whentalai mai le li i lea tua. O le mea lea whaato a whaia e ia lea whaato a tō wiloa. Awa o le nuu sa whapena o na avea o se nuu na umati. O le a whapena o na tawhe ai ia le suavai. O le ala e whapena o na whaia lea tua i le whanua lafu a. Whamai lea tua e o i lama i manu fe ai o le vao e whapena o na whaalo lungo mai i lātou i lo leo. O luko mai a ena e nate le tu la fua i a te ia. Le ai ngai o lea tua o lea ua wheta lai lea tua o le saolo tonga lea ua whapena o na ia. Whaia lea mai a tāpena ina lea mo le whanaunga Israel. I lātou na whapena o na avea i lātou o polonga i to tono le nuu o pāperonia e pe o le tāwhianga o le fitu se fulu ai lea o tausanga. Wha se fulu tausanga o tāse Israelu i le toafa. Fitu se fulu tausanga o whai lātou o polonga a le nuu o pāperonia a lewa tu nai lea tua e ala le ilana perfecta o Isaia whamai ia e whaai no atu ia Israelu le mea o le a o whaia. O le a o tāpena ina le ala i le whanua lafu a. O le nuu nau mati foi o le a whapena o na o whaatawhea i le suabai a wā o te amaia ma o whaahinu i le nuu. O le nuu wa whai mo u lava nuu o le nuu lea o Israel. E le tio a fo ia whai mai ia Paulo i lana tusi i le ekalesia i Filipi. O Paulo o le apostolo nu ese. Ai o ia o le tangata o le malo Roma. E ano ai ia whailonga sa whapena o na o au ina ai ia Paulo. Peta iane. Ina ua whetainia i Paulo malo tātu wali i leana i Tamaseko. O ina sui ai le Saulo e avea ma Paulo. Sui mai ai le tangata leanga ma le tangata angasala. E whai lea ma au auna a lea tua. O le tangata ua liu ma ua foi mai i lo nali.
Le foi lai fai mai ai Paulo i le ekalesia i le Filipi fai mai. O mea lava ia te ia ai le i le taimi o le lafita ia inga lea malonali. Fai mai, o mea lava ia o ta uma. Ai o te momoe i le moenga lea. O te whaangalo i mea ua tuanai. A o te tepa taulai le lumanai. Ma mea o lo whapena o na whaatalitali mai lea moia. O mea ia ua whaia e lea tua. E peia o le saafia le whaisalamo ua whaia e lea lii mea te tele mo i tātou. Ma o mea ia e au o na tātou fia fiai. Lea fo i wa whapena o na e whaafonga ma tātou whanongolongo i le tala i le evangelia. O le whaamanga longa e lo tātou alii o le whawhine na whamai, na momoli mai o ia e le au tusi upu ma le au wharisaio, o tangata ia e o le tūlafono. E popoto le tūlafono a mose. Ai, o lo la tū la malama i lo tātou alii. O le ase mea e whaapena o na la tū whao ai le malaia o le oti i ate ia. O na la tū o mai ala ia leo le whawhine le nei whai mai, o le tūla fona mose, e te tau o na oti o ia, awa na maua o ia o mulilua. Mai o le ale oti e whetongi le i maa. O le tātou fisili, o ai le tangata sa whapena o na mulilua ma le whawhine le nei. Awa o lea walatou tai mai ana o le whawhine, a o whea o iai le tangata sa whapena o na mulilua whaatasi moi. O mea ia na sila fia e lo tātou alii. Na lai o na punou o ia matusi i le ele. Ai whai mai lo tātou alii. O lea so lava o tau e le aisana angasala, ia mua i tongi sana maa. Ma o lea ua whaapena o na au mai, ma ua whetala i tū sao mai ai lo tātou alii. O le mea lea e tātou te mauai le langi ma le ola e whaapavau. A le ia te i tātou le loto salamo. A le ia te i tātou le ai o se angasala. E tātou te le maua lava le manuia lea o le ola e whaapavau. O le melea e ese male tāu ai o le evangelia o le nei aso. Fa mai wata i tasi i lātou ma tuu na o Iesu ma le whawhine lea na maua mai, fa mai, na momoli mai i lātou i a Iesu, fa mai. Ia whai e se whai unga lo tātou wale. Mai o le whawhine talitane le nei. O le whaatusa lea mo i tātou. Uso e matua whawhine i a ke riso. Le isi o i tātou e au noa ma le angasala. Ai, o le loto salamo. E tātou te o ai i le sankala meto le kofsio. Tātou te o i tātou o tangata ua tumu i le angasala. E tātou te foi mai le kofsio o i tātou o le tangata angasala ua whapena o na ave e sea e le atua o tātou se ma o tātou leanga e whapeia o le whawhine. Whai mai lo tātou alii o te le whaasala fo iau iato o e ina aluia a e aua e te toe angasala. O le sakala meta o le kofsio. O le sakala meta lea o le anga alofa mamana o lo tātou wali. Sa masani o na tātou taua o le sakala meta o le whaalelenga po le penitenia. Awa e amai ai le sala o a tātou wanga sala. Peita iani. O le sakala meta o le alofa mamana o le atua. E whapei lava o na mali ai upua sangata Faustina. Whai mai, po le ale onga ma le
tele na ua o le angasala ia te i tātou e whaatu saina lea e sangata fausina whamai wa na o sina mataua lea e pa u lea i le vasa loloa o le anga alofa whamangalo ma le anga alofa mamana lea o lo tātou ali e whampei lava o na whaiatu le amatanga wa tātou i lunga o le nganga au maa ua toe o se anga o na whaatau nuu la ia lea e lea tua ana fuafuanga e ala lea i le taulanga na whaia lea e lo nalo i lunga o le sātaulu. Na ia, au mai ai le whaalutanga i lona atoanga mo le tangata na whapena o na whanau mai ma le ila o le angasala a lona a urua i mātua. Ia a tamu ma eva. Usoi matua whawhine i ake riso. O le melea, tātou te o ai i le kofisio ma le loto mawalalo ma le anganga wha mawalalo. Awa, pau wā leo le mea e tātou te mauai le manuia o le ola e wha abavau. O le anganga o le loto salmo o le tau leo a tātou wangasala, o lo tātou te lia lea, o le kalisia o le whaamangalonga, mai lo tātou alii. E whapei laba o na talia e le whawhine le nei, na momoli mai o ia o na ua muli lua. Whamai ia tangata wharasaio ma le autusi upulea. Whamai e te tau o na oti o ia i le whetongi le ima. Whamai a lo tātou alii. O te le whaasala fo i au i a te oe. Le ai ngai o le atua, i alu ma le mana le upo le ali. Le aso ata e ao ma le whaasolo atu le lua vai aso o lo o whaapena o na tutoe, tātou whaau ngā le nei taimi tāua e tātou te mana tunatu ai a i tātou lava. Ia whai ei se suinga tātou te tiai ai le angasala, ai tātou te fo i mai lo tātou alii. Tātou i loa le mea fōu a whaapena o na whaia lea e lo tātou alii, o le ala na whaapena o na ia whaia lea le whanua lafu lafua, o le vaitafe na whaapena o na ia tu ua le tu tonu o le whanua o le nuu na umati. O le melea na whaapena o na ia au mai ai le vai, e whaahinu ia te i tātou, o lona kalasia maana whaamaruyanga ese lea ua whaapena ona ia tāpena ina mo le tangata ua oti ona o le angasala. Tātou tu wātua tātou whaanaunga ma whaamoemoenga o tātou lonto i lumo lo tātou atua e ala lele ngā luenga whaola ua tāpena ina e lo tātou alii mo i tātou. I le suafo le tamā le anu ma le anganga paia. Amen. Tātou tūtū lai nei e tau tino lo tātou whātua. O te whātua i le atua e tō tasi o le tamā. Seinai oia a pule ponsio pilato na maliwa i mafane la was au le astolu toitua e ai oia pe on tusi e tusi na fio ai oia le langi ma lo fio ai le ole ato e fio mai oia le mamanu e famsino i ola mai words o lona ma lo fo e le so na ngata anga o te fatu tu e le ngang ia o le fo ia le ia fantasi maltama maleal o le feta lai mai al mai perfeta
o te whātutua le ekalesia e tasi, e paia e kātoliko mā apostoliko, o te tautino atu le pāpisonga e tasi, mo le whamangalunga o Masala. Tātou te moli tātou sanga nei, tu atu mō maonga ma whanau o tātou lonto, i luma o lo tātou watua, e whapenao na liu walo mai o na fonga, ma tani mai i o tātou manaonga. Tātou te talo mo le ekalesia o au, te māpa ia, e piko pōri tu a inga sā, au no fovoto ma le nuu filifilio le atua, ina ia tu maupea i le whātua tua, ma le whamaoni, i le tala ina o le tala le leia Iesu Keriso. Tātou te talo i le li. Le ali e whafunga mai au. Tātou te talo mo i lātou o le aise fisosoani, ma ua tu lafo ina, ne ia lātou maua whamonianga o le file mu ma le saonga le mu. Tātou te talo i le li. Le ali e whafunga mai au. Tātou te talo mo a fua mai maunga, me se o lātou Fata utolia i mai o le tino, whapenao na pa iai le mana whamalo lolo tātou li o Iesu Keriso. Tātou te talo i le li. Le ali e whafunga mai au. Tātou te talo mo i lātou o whaoso soina ma tinga ina, ina ia wha marosia i lātou i kalasia le atua. Tātou te talo i le li. Tātou talo ina ia ngā rulue tangata uma i so se mea i le file mu, ina i vea ine yaso se vaitau sanga tari le leia, i le fiso soani ma le wha o le tanga o le ali. Tātou te talo i le ali. Tātou talo ina ia salamo i tātou umalava, li liu ese mai le anga sala, i le male loto atoa. O le tātou te talo i le ali. Le ali e whafunga mai au. Le atua le tamanga le lei ma le angalofa o mātou manaonga ia o mātou whaleoina i o luma, anga le lei la ua fio fo ina i ante i mātou e tūsa o lau māsani o le alofa fua mai. O le talo lea ma le olenga ona o Keriso lo tātou wali e. Amen.
Talu ni talu le ya le satu ni taulanga le tua le tama e ona le mana umba. Le tua mana ia vele taulanga o matu moriatu. Ma wala ia vese ayanga sala ilato e fa mala mala maina. Ai le fatua tua ke risiano. Ola matu olenga le nei le sua fo Iesu lo matu wali. Ia fata si le lima oto. Ia o tauloto. Ia tato whaapetai I le lilo tato uatua. Le tamai o le tua soifua whaavau me o le malusi malawa se mitamtanga whaiai mo matu I le whaafta iatu iatu oe. O le neiva I tausanga tāua le lofatu no lau mea lofa I lou ainga. E whaafawina I matu le anganga. We tu mai ai matu le malusi. E whaamamai o matu lonto. E pulea I o matu manaonga. Ma ia whaapeo na matu tautua iatu oe le saulotonga. Wai au hao mātou pe whape whio na mātou wole nei Lolani e mawai atu. Ma lo mātou loto wa tu atu I Lolani e le au mawai atu. Ia I leo na mātou Fata si maleo angelu maleo pa iau mo le langi.
E vivi atu yato e le pese fai tu mau o lo vinga. Leli ewe matua pa ia lava le punanga pa ia uma ia awina mai lo nganga e whapa ia ni mea lo whania vea i lato mo i mato o le tino ma le toto o lo mato wali o Iesu ke riso. Au le tu inatu ia le ote o se ote ne te lia i lona lava malie. Na tango ia i le areto ma batu iatu o le whaftai. Tofi ia le areto a batu ia i lona auso o ma le whape atu. I nā whitango fia i ai o tō uma maa ai i ai o lo utino le nei, o le awhoa i nātu mō o tō. Ina ua mai le tau mawhitanga na tango i e le ipu o tō avantua ia iatu o le whawhitai ma le vi inga. Ua tu atu le ipu lona au so o ma le whape atu. I nā whitango fia i ai o tō uma ma wheinu ma i ai. O le ipu le ne o lo utoto o le toto le whenga inga fō ma le whaabavang. O le a whamalingina ia mo o tō matangata uma ne ia whamangalu i nā i o angasal. I o tō whaia le nei sauninga o le whamanatunga o a O le misteri o le fatua tua. Tunga o lona mali umalon tu mātou te mori atu i atu e le tamai. Le nei areto le ola ma le nei po le whaarutanga. Mātou te whawhita i atu e na wealo i e mātou e tui o luma ma au au nātu i atu oe. Pe sosoni mai e mātou o moe o mautu whaanga le tino ma le toto ke riso. Ina ia whaatisia mātou le mawhitanga e tasi e le anganga pa ia. Le ali e mantuala ue kāle sia le Lolani atoa. Na ia mātou ole le alofa whātasi ma Francis lo mātou ta māpa ia. Mo sese lo mātou aki epikupo ma le tu ainga sā malama. Ie mantua mātou auso ma tō whawhino fo iatu lo lātou mālolonga ma le whāmoi moi le tō tuat. Ie talia i lātou whātasi ma tangata mālili uma i le māla malama o lawa whio. Ie alofa mai ati mātou malama ni a mātou au ngā mātou ta wai whātasi le ola whāvau.
Ma Maria le tina tāpou le atua, Iosefo Paia whātasi ma apostolo ma le au Paia uma, o e na whātiroina lo whingalo e tūpulanga uma. Mātou te whia vi ma whanene whātasi ma i lātou i lau whio, e ala atu i lo walo Iesu Keriso. Le ta mama mana e ono ia whātasi ma ia, na ia te ia, e le mafutanga maleanga ngā paia, o le vinga male mamalu atoa wai la wafio, e le whavavau lava. Mautu ele ia wa onga paia, wa mawhai o na whamalo si ei tātou e pepese atu. Le file muyo mato waso ilo walofa muti muti vale fasa mato meleanga sala mapui puya mato mayatu ngalunga uma a mato fata taliatu male famo moi fia mole fio mayolo mato faola Iesu Keriso. Iesu Keriso ne whaiatu loa o apostolo tu atu iato tolo filemu o lo filemu o te whaiatu iato tau a wani Iesu sila mai amatu wang sala i le whatu tua la we kalesia mai amatu le filemu ma le tasi o lo malo lewa e soifu ai mo le whabavau lava ia tu mau pia moto uma le filemu mai le ali i
tātou whairo nei le whaironga o le filemi. Pauta ile tamai mamo ya le atua fauta le na yave ese anga sala Lolani manuia I tātou wala ulia ile tāre suanga ale tamai mamo e.
ia tātou te tālu. Le atua mamanae, ia vele nei tāle suanga mala mātou te mafuta tū mawai malowalo Iesu Keriso, le eona le tino ma le tonto, wa mātou mautu whaangai, a wā oia o le ali mo le whaabavau, e whaabavau lava. Ia whaatasi le ali ma o tau, whaamanuia ia te o tau le atua le eona le manauma o le tama le anu ma le anganga paia. Amene. Nā yo tau le manuia, man file muo Keriso. Le atuai whaafitai.